Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya Bormá Arkanor manúic. Bormá Arkanoré ehón Rakhine State buli hoiyóre dhake. Cót cót bosór foijjonto añára Rohingya Arkanor mazé két goríyoré, al cas goríyoré, tarfore but mariyoré, códori goríyoré tákitam. Kintu 1948or mazé aiyóre Bormá azad óiye. Kintu añára Rohingyar hókoré hári loi félaiyé. 1978or mazé Operation Nagamin the Dragon King buli hoiyóre operation solaiyóre 2 lákottú aró Rohingya Bormáttun Bangladecót fathái di félaiyé. Gór gór manúic mari félaiyé. Fara ókkol furai di félaiyé. Abar 1991 mazé and 1992 mazé aiyóre 5 lákottú aró bicí Rohingya Bormáttun fargai di félaiyé Bangladecór mazé. Yárfore biçain ókkolóre zulúm goijjé, fuain ókkolóre oinot mela maijjé. Tarfore Bormá militari hoódde, tuáñra eçé noó. 2012 mazé Mog ar Bormá militari miliyóre fara ókkolóre furai di félaiyé. Házar házar manúic mari félaiyé. Duniyaye hoiyé dé yián ar honóttu noóibo. Kintu yián abar óiye. Tarfore añára ze rait boinnil, zibá niki 25 August 2017 salor mazé militari eggúa campaign cúru goijjé, zibár mazé niki mass killing, rape, ar zate gór duar furai diya, guñça fara zate furai di sai gorí félaiye. UN e hoódde yián de asé ekkán boiyór mesal, zeni kom saf gorár mesal buli hoó, kintu añára hoói de genocide. 8 bosór ói giyé de, kintu añára ehón foijjonto Bangladecót kemfor mazé gór sára, bari sára zindigi gorá foré. Duniyaye añáráre rahámot goilleyó, kintu ehón foijjonto añáráre sóiyi bisargán gorí di no faré. Toi mokoddúa ar sórkare añáráre genocide goijjé de yián duniyaye zani baade yó, kintu ehón foijjonto asami ókkol, kúni ókkol genocide gorár mazé lagatar am fam genocide ókkol gorí farer. Toi duniyaittú añára ekkán hotá zainto saidde, ar hodún niki ar sobut ókkol laibó de, muk zubani gobá ókkol laibó de, Rohingyar kobostan ókkol ar hodún saito mone hoódde, yián añáráttu zainto mone hoór. Mogor añára nojuwan ókkole honóttor mazé eri nodiyúm. Añára duk dáma faiya manúicor fuain ókkol, añára abas sára ókkolor abas. Ítara añáráre mithaibolla kucíc goríleyó mogor añára híanoré oin zolodde oinor nam gorí aró monot rakí. Añára elóm loi aró, ar céccai loi aró, ar ettefakor sáñte larái gorí zaiyúm. Eddin ná eddin añára héfazoti ódda izzotor sáñte añárar dec Arkanor mazé wafes zai farim. Aññí Bormát accílam de ottót mazé aññí dekí de añár górgan zali félaiyé. Yábaade añár atafacór gór asé de íinnoó zali félaiyé, manúiccíno mari félaiyé. Mari baade añáráre basaibólla bóli añár bafe kucíc gorédde thaimor mazé añár baforeyó guli mari mari félaiyé. Mari félai baade añár maye añáráre nizar goi. Nizar goidde thaimor mazé murá bútor guli goraguri goríyoré añár mayó mori giyé. Mori zair goidde thaimor mazé yar baade añáttu honó háibolla faní no accíl, bát no accíl, kessú no accíl. Añára din din áñçiyoré Bangladecór uzu faraiyí goi. Duniyar mazé eén ek ocáhi ói baade duniyar mazé bodda ekká refugee camp asé, ziyán niki Bangladecót yíanor mazé asé. We are Rohingya. We survived genocide. We demand justice now.